nale kuna kuligiringa ninkinda kwana somo gasoyo nabona abantu babonekire chinkoro cyabenge nje bana banyasaye mambo makuu ninayoyagusia katika mjana wa leo na mangana goteba for whom did Jesus die. Nyasaye Yesu ninga kwerete na haya mambo makuu ambayo tutakayoyaguzia ni nani Yesu alivia na ni kwa nini na ni kwa sababu ipi aliokufa. Ni kwa ajili wakati ambao hatukuwa na tumaini, wakati ambao dhambi ilikuwa imetuteka nyara, wakati ambao dhambi ilikuwa imetuteka nyara, tulikuwa tumeingia katika kilindi cha dhambi. Na mbingu ilipoketi, walipokuwa wakiuliza nani atakayeenda kufia mwanadamu, mbingu inasema kwamba Yesu mwenyewe akasema, mimi nitaenda niokoe kisasi cha mwanadamu. Igama yanaya nkilinga ki ama kwilingo tokosara asubo gimobo mechando nela asubo gimobo kero kuli liobo gimobo, lakini yeye ntoke kondemea nkilinga mwana kondoo ameshinda mauti. Ndio maana tunalo tumaini ya kwamba waliolala katika Yesu anaporejea atawaleta. Haleluya, atawaleta. Hilo ndilo tumaini la kipekee. Ukuna kwa kusemeli konga chinguru, ukuna kwa kusemeli nansinde na korokwo nga baada ya makweli, baada ya imechanda sekero keleke Kristo ngo chari na inde. Haleluya. Igwa basani bande kero Kristo igwa buno molikia goteba, igwa buna abasomo ko bagoteba bono oyoko ni chibicha na yake sabu bona yake sabu yine nsimbi bona yake sabu yine nsilia esese alieto monyene bono ikaransa tegerera manyete diga masomere ke mungo kiaye Mathayo 16:26 ngogo nsomera Mathayo 16:26 tosome Mathayo soma madamu naroli gukunganya gocha kindu chukaransa ga libagange ga asara kindu ga bono kanyekega bono igwa Mathayo 16:26 soma somero muntu uli okoni chibicha inkiera wenere omuntu yokoni chibicha kuratika kurairora kuratika haleluya kurangiriti haleluya ngiriti goro haleluya soma baneke mungu kiayekyo anyora chibesa chos chira sama tangaya gasiro bogi mabuaye wosenkiara chencha somoyo yendongerara chencha hakuna wono ikaransa tegerera ekiagere gorongo kwanere haleluya. Heaven is speaking now. You should keep quiet. Otegerere kera chibesa nchiko tokonya. Chibesa nchini ne sema subogima. Igwa bana ba monene. Mangana aletira na mangana yoko semelia. Tegete kole minanzi ne familia eyons. Ndemie kanisa ya Emmanuel. Elinde mbatevinga baada yemechande. Ntole nogo semelia ngabwango mono. Como ratule Emmanuel ya ngondi okoira na samare. Neli nale tara bali baralete. Iguna malika woteba. Omolikia woteba. God spared not his son, but delivered him up for us all. Hallelujah. Nyasaye tarolete omwana ya mabera otatiga kamurwa asinge njoya ito ili kwamba tupate uzima, na sio uzima tu, ni uzima wa lini? Wa milele. Wapendwa, kile ambacho kinachonitia moyo, yule ambaye hakuonea mtoto wake huruma akamwacha akava ne Yasaya tabu hata chinguru chogo tenenia ama kweli ya Yesu karatika toira nilibwango mune sote karatika igwa Yasaya na bwate chinguru chogo tenenia ama kweli ya Yesu na bwate chinguru ekiaga igwa no nyane ekero Judas yago cha no muganda malikago tabanga Judas yakerago cha no mugando anapokuja na lile kundi, mmoja wao akawa mwepesi wa kuchukua kisu chake na kukata mtu sikio lake. Malikawa tabanga Yesu ako matabanga ila nyomo hiyo asiwakora ndo igwa kwanja kwara igwa manganaya matabanga arako mbitele nkwara ndagara nyu obo tukobolia abalenge ba Crete bons Judas alikata semana Judas yakaoroka no mugando manene elinda aboro kibabos na inde konyo batebiringa asobo tukobwarero omolisi na kwe chingo
kendoki seberekan aiga bana ba monene akoma tevinga moneki ekimoga irigokora insabesi ekero Petero achigutaboboka akakakangesegia kurwana neyo mubiri nechinyama akarua agasomora omujiyoye embu ya Petero omuntu orianda mulisia igungotebi andi omuntu ori basitekero ngosoma tari gotata giti nebigoti eri omuntu ori akebacha akairogoto na iri natagete koimuka nekirundo amubwate Yesu akaimukio kaboro kamatabinga teri kurwanwa igo haleluya obi esegia sobogi mobo igwa without Jesus you cannot win me ngotebi obogi mobo akaro Yesu arase gatigati ya itu eri Yesu akaimukio kaboko igoro Petero akabwatu nobororo akabwatu buno muntu agateba okay igo togo konya nayo umejifanya kichuhaji tumekuachia ego maana Petero atamirite Petero ajiri ngagi gotogo konya na tutagiti akadiga akagenda igonkinta katengotebi nkiringa Yesu akomotebi ngaki nimbwata chinguru choko sabo muganda wa malaika obwete oyo bwabaro kwa balenga 12 yakomotebi ngamono tiga sasa vita ambavyo tunapigana katika ulimwengu huu wapendwa yule ambaye hakumhurumia mwanae wa pekee kamtoa kwa ajili yetu maana alikuwa na uwezo wa kumuondoa kwenye ile harakati zote alizopitia zenye machungu lakini alimtoa kwa ajili yetu ili tupate uzima wapendwa ili tupate tumaini maana hatukuwa na tumaini sasa akatupatia tumaini na tuko na hilo tumaini tele hata tukifiwa hata ikitendeka nini tumepewa huo ujasiri tumepewa hicho kibali maana sisi ni wana na binti za mfalme haleluya abo nonganyete ekiagerere ekiatoete omwana oyoyomo elitonyoro bogima na inde tali obogima lioka no bogima bwa kare na kare igubunago teba the hands of the wicked men could not be able to crucify Christ by force had not God delivered him for us amaboka mwanya bantu ayarenga makurekano ayarenga manyanga nyangu kale kunyara koira Yesu ne chinguru onya tali tata bwanje ngatigairwa itu elindabeke ngwanzo kwa mana kona kotabaka ngahani bakamuita wacha akakobembera basanga bono ngakabona akakua kutina bayarenge ariko batakwa ntu arenge nobogima bona nere tata bwanjete ngatigato omwana yatokwere elindo toliwe bunolenge nche omorogi atoliwe omoibi atoliwe omosoyi nyomba atoliwe no mosoyi nyomba atoliwe haleluya hono tuaturi kutwenzi hono ikubunago teba mangana yamaya ikubunago ntebya amangana yamanene igago teba in John 8:59 in John 8:59 ikubunago teba after he had declared before Abraham alafu they took up stones to stone him but Jesus hid himself and went out of the temple going through their midst. Ilia tena taka tabanga ki Abraham atarabao naona akora tekentu bakolia magena bakora kentu agaeta katikati aba akora kentu konyenga kitiraika igungotembe agokwa lakini ngokotebeliga nonye nabarogia aba muobo etibinyura basajambali bara bobo nduso kaiguro morogia gutuma akobuli mugungangwa sigete era tali kubuka omanya korwa era sanga bono gire bobe mu comment na mesa anu ino mukungwa gutuma amagenta mari ka Kongo kyabasani bane ngilingaki ingaki tarai ka togo kwa my friend engaki tarai katata wanchanga tigotimoke kende nkeli krave na inde nkomanye mbakobwata bakoira bachigotali tigango tebi amali
aya dia kona kuobo abos ngai kwa manyiri go senta to da banga gendororo bakuire bagutari ore teli boting amaene nkuli barumo to letere ona nali ogazite kuobo amano ogazite na odanga bona bonkongira bali eliki bono kaba kongira nkikiaba njitiga bangire kyagara na manyire nka nkongira bale nisome ndetora boti haleluya ocho kwalira manganaya bona tata tarancha kinde gions tata tarancha kabla baba hajakubali wapendwa hautakufa kabla baba hajatoa mkono wake upande wako kama baba hajatoa mkono juu yako hautakufa na bako sumu my friend akakole korabo nejo owen bana yani kida kia kenenda kida gotebi ikira tata tranja tugukwa igongotebia igobana mna mulikia goteba iga in John 10 verse 31 declared I and my father are one and they took up stones to stone him. Verse 39 but he escaped. Awase katikati yabo agakora gento kieke minto akagenda abasani bana igumbatebye ensetaraika ensaya etaraika igunkomanye igobona kumurandi ataketogoteba abakure ensaya abo yigete tigabatimoke baganye litukuliria tarumbeta ya mwisho itakapolia. Hallelujah. Ande sije taraika my friend, rekebisha mienendo yako, rekebisha maisha yako. Mangana yo wisibia, mangana yo kona wistonti, mangana yo kona kuire guruta iri kara kanyekake. Yani boki mobo nga kietaraika angama asiyeso ungama dhambi zako kwa sababu muda ukifika ama saa ile ikifika utaenda, na ukienda utaenda ukiwa namna gani? Na hapa ndio mahali ambao napata mtu anasema tuombee waliokufa. Waliokufa hawaombewi. Hakuna siku. No tenena osabe mbuga kietembo irete onya jackson ulengo monye bibiko so kwete nekebe. Onya ta onchogete burunge. Nyasaye namwe abirazo iko. Obuna bwa bakora ngo kani abantu. Igo kwangama unaungama dhambi ungali hai sai. Tutageti dini enere makono yange muntu tutageti dini pi kuna baona ngo tare mechinde fi station umuntu nanga tanga bazida gondo sete yani ende kanise yangi sana ukuminga ke ngango ngando lama David njoma tinyo kanyirira mono no David eliro go timoko chichi tadi soro timbu ati se ona ko evereri ona ngo command tinkelinga ke omuntu mobwate te Yesu omuntu gotarana Yesu igago taranere neba na makweli igagutara nere neba ninkigego korekana igagutara na Yesu neba aruchime ibosibwaye igagutangasa buna yomentoko kwa Stefano ekeragwa kwa magena igaguteba nimeona mbingu imefunguka na nimemuona Mungu wangu akiwa ameketi kiti cha enzi na aliyeketi mkono wake wa kuume ni mwana kondoo. Sasa karibisha moyo wangu. Haleluya. Usajoliga kwa magena omangetengensa haya ikira kogenda na inde nigago soa ogukwa yakirago kwa igago kwa timoke aganya Yesu amoretanirie gutwa. That is why banta bange batamanyeti ngensa yaya kerego ikaga kurara okonyora atabanaine muntu Nyasaye abange keraba gukwa agukuta manyeti ko sokule boli mo ko so maye okonyora utimo lakini oli otatake tiko ko ne bibi okonyora kwitinjike ko ndisike bisanu na tatake tiko ko bolo ko birega ora iganko erese my friend ensego ika lazima utafanya namna gani? Utaenda ensego ika utaenda ikumanya my friend no ngana moro yuri karase ta ontegerete igwa ukumanya robangera maige committee digango tebe bono igwa isangu chiri okogenda isangu chiri kera abantu bara isangu chiri ekero mwana nakorusyo kaboko kwayo unarusetia so mwana ye ekabetelinga go ikabo golie go ikakenywera gekombe kilia abana ba mwana isangu chiri ekero mwana nakorusyo kaboko kwayo kuru asibiro gokora
Muisonde kwa harusi enda. Mwana ntaje asa munyagitali omokongo. Tali munyagitali mokongo. No mwana no ta harusi okaboko kwayo. Ekagero korusio. Ngotai. Enchire yo menyete mwabande gesona. Gagi. Urasa bando monene. Taja mutuku. Samuel Yominto. Monene taja mutuku. Gagi. Omonene isego echa mutuku. Yani amara yani kiro montare na jere ngaro kwanyora sama goso monene. Igwa amangana maya na hanta ketengolentere. Igwa bana ba monene. Aiga goteba iga. On the other occasion, the chief priest and the Pharisees sent their officers to arrest Jesus, the best officers to arrest Jesus. Bagatuma abantu begerete buya, the best ones. Bakabatuma gagenda mu mubwate. Lakini ba mubwate amarika ko tebanga aga yetaka tigati yabo agora kumtukeke. Igo konyesa hiki. Isabetera ika. Dona moya kada na kondoka. Umutuko jo wati ka baikaranzire. Inkio motoko wale sende biranga. Ngino na kolero na kujana mangina mongina. Bere ncha mutungo ngatiole. Ige yokoli. Igwa. Para banya side ya mate. Ensa etaraika. Ensa etarai kogo kwa rutu. Ensa etarai kogo kwa mbabeka makengo. Ensa etarai kogo kwa mbagotiga nchara. Ensa etarai kogo kwa na kebekere inde bisi. Ese inde bisi akaresa ane ya ikire nde very busy ase sanduki imende nchebuweka muka yani muka na ntebenga my sweetheart okay, I want to smile to you ngoma ntebenga nao network busy ngire tegiri I'm very busy gosh ese ane ya ikire ngo timoka nchebuweka yowa malika kwa tabase kitabu ya Jobu nga obolero obugonda arare nchebuweka haleluya ndio nipenda peke yangu ese yekerewo Elia kraba ntumogo cha mokolera mujuku emiri mujugonjokana ko badabe ngabana nde bisi ngirete ndali ko smile kumboni ngabasa nsoma ndeke munga kamo ngirete ngo tabanga nao engoro kungatimuka haleluya nganya Yesu timbo keteka ngende Yesu igwa mangana maya pasane bana ikongoten takaro nyugwa mangana ya maya ekaraba tuma basacha abwa baya waegerete buya ababisaba ya walio wema walio natajiri ngodaye ekero ko gena na roboti atumunga ole ntege ntoko tumukuri iga ko gena roboti ngaki mongiro no muya kwari kani abantu that is it ndere nywa basani bana iwa mongino yomo inimbe kana toko na kuigwa iga gutumirwa umunyanabi nagenda chikuya amadoli n'ibintu binde irinda moroge ebuna ikaiga obangina bali abaya bamanyito bonyasaye abangina bali abaya begerete buya agakwana botambenga karibu tata mugura baboteke kabu kyabegete ile kobiya n'enyimbo yae n'ibikuru to byaye chiotero onekera go soa mungulia akasima ilinga tata karibu agaswa gocha unaswa kwenye chabere saa 7 omungulia akamotebia karibu aswa nyomba agakorogo sabango monene buyamono ababisa bayito balende naende obanchire akasabira abantu bonsi akateba sitali ya Yesu amen ekera koraya bayikaransa abana banyasaye omungulia akagusira nguli akamubekera ereke buyu kamubekere kero nguli ereke buyu akamanya kuruo akamotebia kransan kurugiri kanya kunyirunguji yu akamenya kalike daikayemo akabosamba akabareta mesa yabareta mesa bakaragira bagakura nainda akaleta kangoko ngatigarite akaleta iga bakaragira akamotaiba ono tata rindi nakumanya bakaja kumanyana akamotaibi ngote magana utamanyeti haleluya akamotaibi ngote magana utamanyeti na tomungo kole lakini nchira naro lile kwa ngaliganiri ande nchira kwa umongina no liogote akaimoka akagenda inki kiagarete agakonyeka talienda ono igongote no ngena asitomengete ono tiantigo morogyo yo no ngena asitomengete egento kiragero sese niwe no kurageria abantu bago gotarira
nonye na Aburahamu igakuragiria igakuigotia abamalaika bari bare goita go Josale Sodomu na riase nigunanyora omwana omoisia enche rero mongitie ngenje ngai yumonda go jikurura go sisi oroje bano mwangira balisi bane mwangira ngaki ngatogende totale ngwete bono bana nabasita karibu ga tosabe buna bono ngurwega enjara ngagire kogerane ngetaria mwanti ano le ngalisi bari mugonga bono ngoswa nyumba karibu goja basta tusabirani bona bana baita matemwa kiango ukimata kwa ndio abo bakoro sabo kwenge na agenda ekera mwere ndako ndio naye wake sabu ikungote wake sabu nongena bakungu mbole nsa obwato kurunga obwata isobyara nyokobyara ngote kabo muntu mungaine yani ebintu igo bikoyune chinguru oboruti marika ko dango boruti banyasaye eboko yuna barabyaba nabanyanguru no muntu mungaini niga koira omwando ekiagara isobyara gachicha mambi akobolinga bwakira no igwede bwakira bya abana nga bachikoro nachire magondo nyoko kwamira ko chimugondo yango tebi ntegerera nyugwe na abana atana korora takine ti abana pakali muleli yako nyomire eganteke nene swali ko mudoro bako beko bokumali ko mara moja abanyore meza gako genda ko tabango mwana one isa kukia okakororoke ndi bone nchira mongitiete kuraba muli ewa ekero nyi gotete bono na bongo tino mulisi nsabe buyansa bengo monene okonye bibaki biebo mochioyo kabigo etabye bibichuchu biro mochioyo monene okonya matoka ali mugundu abayibanyeba anyakobao yani usaba kuri gutambake uko bwata abantu bonsi mu muchiyo ekiagera ningola tegendo nindi gutete hono igomba manyete kambala se point randa de gokulira iga point randa de gokulira iga abana bamonene. On the night Judas led a band of men and officers into the garden of igale goche dini na bora atere kwaye miaka mingi musacho hata anagoje kiagera tora oncho waneki mama dabamina na ane tigangiro ule na bora ache dini miaka mingi okotera bia mudikanes mama mkatoliki mama assembly musaka tana goja ekiagara embo yao questionable Agodaye my friend aye obogimobo ekerora kwanire abantu bao nga Yesu na aletira sinke na indebegene ekene gwikabaturigwe na indabasakira into twakongire muno tutagetemanga na dini odali wancho ntigake otiko chipicha orara ntigake ndarara ndi ntagarara nyugwe bono ntagarara nyugwe igwa oyo okoro kwa Yesu nari nechinguru jago manyi ngaye yengondi jago kumya nyinga yengondi amanyingalia aitigete yongo tebi Yesu akodebanga incheninche omurubogema twale kuragera abantu bonsi ogotureka chinkoro chiabunekire tochire chonse tochiragere Yesu ekiagera kodebanga ere onde bwensi ora cha sale ere na mwaliga nani ta komutuguta na mubogima natali obogima lioka obwalirire tomoragere Yesu tomotebenga na kuragere Yesu abana bawo sinya obaragere abamate bagosinya obaragerorore abando bonsi bagosinya obaragerorore igako bari. That is why ngule ekero molikyo ndako tebanga egendo ke kogera okorra Yesu kera bambira somo salaba akuyigura maboka ye iga minute nga kero yomo achicha kolege ndokieke asoi masare na bwateli bagali nene lyo kwali ga kero yomo ko so asari
abo abigia koba kebekende gyonsi obwate orengera tingange kwaberwa ninchwase Yesu angame ekiagerere kwa muntu koretia maiso inchiranko barare mutata gitiguche kanisa asto minto ngo switch off mwagireka namana ko bali ngono chama chara yabuna murama ochi toke kanisa mwenzi mwatoko angamba controlled by the way ni bwate ke Mungu angamba controlled mwenzi nje bona higwa lakini kendo yesali tali dictator yakotebanga ninchwa sale na hinde garambule tamba bako ne chinsanyi akotebanga ninchwa sale buna muri go mwenzi ebe bunule nchirule naye bwemanyiti na biri ubwate nyomba mwao aye kwane kumanyanga abantu babengete jinjira a ora kumi osoime chiabo gukumya kiro muntu nagere takanyasaye kaye na no nyamba onoiga ntochaka boniga mwali mbere tochaka bonoiga tote abantu ngarusi chianga toba check okonya abantu baitire mebere chintaro ai tigango ejira abantu baitire chintaro mebere aye twera orwalire manyana yaro orwalite ndabona kiyaya mungirande ko orwalite obwate beserigira ngo onyo mena amano jakoreranga tibesoko mbuli musacho yani tulujire na akure tibesoko mbuli iliye besa garinganeti mo gaka wadanga ki bono yale ndenga oni eliane ngore kendo muri na gidali akamuri na gidali yamo iginya gidali basi nenda akamutigo akachaka kora mukirende ko bali biya akaira na gocha akarara na akaisia akakaiga akasalie bintu lero maite na bana bali kagasalie bintu akaimo kalende ngarende tigabiso kirende mambia abire isiko abibekara lia nchangere bya ono liyako bire isiko akanyo ense monsi nyago ika umuito gutuire tainde gusulini kinyudini hadi sabo akatabanga kibono na kingo kora mungino no morogi one gentongo korno bwembe nkuliya mbutorendo ne gikirime na nda gakoro ko sabango manene angene gentoge ko ita tianga enda buya onga jaso bonda bwao ageraire sale yakora musaja akanguso moyo akabutura buna butura iga akarora ne jinja kujirime ngiki alenge ime chiribu akashiko murango akabodi no sikira bakongo akabaranga 1 2 3 162,000 akarema usimu baka genda akaganya gitari akakane billions akagende workshop akagole birogo biyekera birogo mbyalenge nyombe iyo akagole tandeke ya kitingu bya akarwa akagole mattress yengia akagole comfort baraka comfort kuna comforting agacha aleto mukungu akalie taxi akamleta ka mungu adakera to mukungu sajo ta kayarusia ore maka honesta e taxi akamoigika kira moigika unago itaiga enyombe chenchi ti mongina ka atwale kutitikana ngake gitanda bunako gendo mattress nenyi gitanda nekejia kire imeyaye tago kiri kora yaye gatwaro muchando onekero achire awadana diandara raba kabande yoski akanyako butane tani chingeni kaisingali kalensa kale miaka 6 iga 8 okabulinga ungu bulite binte senta di akanyako senta di e madre zile ngoronga yile si alijoma pale mongina imeaya na giaga de sao chipesa chaja ole onekero ekiro moha kajicha era ore traka nyama abantu baragire kera muchanda abwato kolinde wende ono akaswaga amaene ne madre zale kole njale kole
Nyasao itaba seni asiyeso kisoma bwaje.